Ku magenekerezo y'7 n'8 Ruhumu no mwaka, umukuru w'inama nkenguzamateka nyakubahwa Reverien Ndikuriyo, ku butumire bw'umunyabanga w'umugambwe CNDD-FDD mu ntara ya Makamba, yaragendeye amakomine ya Vugizo, Mabanda na Kayogoro, aho yakoresheje inama abanywanyi ba CNDD-FDD n'abo mu yindi migambwe. Ku igenekerezo ry'7 Ruhuhuma imbere y'umutaga, nyakubahwa Ndikuriyo yagendeye komine Vugizo, hanyuma agendera zone Kayogoro yo muri komine Mabanda. Bukeye ku igenekerezo ry'8 Ruhuhuma, yarangiririje urugendo mu mazone ya Dunga na Kiyange yo muri komine Kayogoro. Intumbero y'izo nama kwari ukuganira n'abagumyabanga n'abo mu yindi migambwe yo mu mazone yose agize intara ya Makamba, ibijanye ahanini no guhindura ingendo kugira ngo biteze imbere. Mw'ijambo yashikirije abitavye izo nama, umukuru w'inama nkenguzamateka yahamagariye abitavye izo nama guhindura ingendo, gukingira ibidukikije, kuvyara ku rugero, kwirinda guharika, kuziganya n'ibindi. Urumva rero ni bya bindi mu mutwe twe twagenda aho hose amatongo yo mu Kayogoro turazaraga, mugabo ntiwobura aho utera amagereveriya mu ndimo. Nimba ufise imetero 100% ukagira amapadoke ugashira, kuko igereveriya ribana n'ibiharagi, ribana n'ibigori, ribana n'indya zose. Mugabo ugasanga wewe ufise indya ntushobora kuronka n'inkwi. Iyi ni ikibazo ni uguhinduka rero ukamenya byose ko bishoboka kandi ku hantu hatoyi. Rero ku bidukikije ni ugukingira amazi. Mu by'Imana yahaye Abarundi ingabirano yabagize nuko ntazi nyene kwandika nyene ngo nandike ibintu bikomeye. Je no kwerekanye yuko n'imiburiburi Imana yatoranije Abarundi mu bandi bose, nibo ba mbere yahaye amazi, ata kindi gihugu kibarukira amazi. Nta mazi atobwe n'abandi bantu aza mu Burundi, niyo agenda. Umva, twege turi isoko, ni ukuvuga isoko utaribungabunze rikamye niwe wimuka. Isoko rikamye niwe wimuka, kuko ntuzogomera ngo biduge. Urumva rero muhira twasanze niho hambere hakomeye twotangurira. Nico gituma tuvuga tuti urugo rwiha intumbero, kuko mu rugo bihaye intumbero baca bamenya bati twebwe dufise tunganuko, dufise uburyo bunganuko, kugira umwana azobeho neza tuca tuvyara babiri, tuvyare babiri kwanza. Ukabavyara, ukaba ubonye bafashwe neza, bariko barabaho neza, ugaca uvuga uti twongere umwe, babiri ni bake, ugaca wongera ku wundi. Mugenda muko mupanze muba muri abantu biyemera bo ku rwego hejuru, uvyara umwe, babiri. Utimva rero kugira imigambi y'urugo ni vyiza cyane. Uca umenya ngene upanga uruvyaro, ukamenya ingene upanga imigambi yo mu rugo, ingene vya bindi vyo gusesagura bihagarara, ukamenya uti dufise intumbero yo kugura frizone. Frizone igwa ngahe? Ni 200,000,000, azoboneka gute? Mukayakorera, mukayigura, mugaca mwihundi mugambi tugira ingurube turonka amase menshi, mukagira ingurube hajya, mukagira ingene zovye, mukavuga muti yamara turaruha cyari turagira ane, tugure ikinga, ibasikeli, mukagura, oya tugure imoto, donc ukagenda buke buke upanga kimwe ku kindi.